Maria Mandl miała wiele pseudonimów. Jedni nazywali ją Mandelką, inni Oberką, jeszcze inni Mancią. Najczęściej jednak mówiono o niej bestia, ze względu na nieludzkie zachowanie, jakim wykazywała się względem więźniów. Jakie zbrodnie popełniła Maria Mandl i jak doprowadzono ją przed oblicze sprawiedliwości? Zapraszamy na kolejny film. Mecenasem dzisiejszego odcinka jest pan Tomasz Sadurski. Uwaga! Niniejszy materiał posiada treści kontrowersyjne i szokujące, a tym samym nieodpowiednie dla niektórych widzów. Treści te odnajdują jednak potwierdzenie w źródłach historycznych i opracowaniach naukowych, na podstawie których powstał ten materiał. Film ma charakter edukacyjny i jest przeznaczony dla widzów powyżej 18 roku życia. Bohaterka dzisiejszego odcinka nie bez powodu była nazywana bestią. Jej psychopatyczne skłonności prześcigały w swoim okrucieństwie nawet najbardziej zagorzałych SS-manów. Marii Mandl, czy też Mandel, przypisuje się odpowiedzialność za wysłanie na śmierć blisko 500 000 ludzi. Trudno opowiadać o tym bez emocji. Szczególnie, że nic nie wskazywało na to, jak dużym okrucieństwem wykaże się w strukturach obozowych ta zaledwie 30-letnia dziewczyna. Urodzona 10 stycznia 1912 roku w Mundskirchen Maria nie wykazywała w młodości żadnych psychopatycznych odchyleń. W każdym razie nic nam o nich nie wiadomo, aczkolwiek wiemy, że w jej rodzinie występowały choroby psychiczne. Decyzję o podjęciu pracy w systemie niemieckich obozów koncentracyjnych podjęła ona nie ze względu na miłość do narodowego socjalizmu, lecz czysty pragmatyzm, a mówiąc precyzyjnie, wysokie zarobki. Pracę tę wybrałam dlatego, ponieważ słyszałam, że dozorczynie w obozach koncentracyjnych dużo zarabiają i spodziewałam się, że zarabiać będę więcej, aniżeli mogłabym zarobić jako pielęgniarka. Gdybym bowiem nie była zajęcia w obozie koncentracyjnym, byłabym się uczyła na pielęgniarkę. Przed objęciem służby w obozie w Lichtenburgu nie wiedziałam, czym są obozy koncentracyjne i jakie są ich urządzenia. Możemy przeczytać w protokole jej przesłuchania z 1947 roku. Charakter tej wypowiedzi przeraża. Gdyby nie praca w obozie koncentracyjnym, została Maria Mandl pielęgniarką, jak gdyby nie było żadnej różnicy między zabijaniem a ratowaniem ludzi. Ta córka szewca o imieniu Franz i Anny z domu Streibl ukończyła 8-klasową szkołę powszechną, a następnie 4 klasy szkoły zawodowej. Swoje dzieciństwo wspominała dobrze. Moje dziecięce lata i młodość do 16-17 roku życia to najpiękniejsze lata, wskazywała podczas przesłuchania. Po ukończeniu szkoły nie mogła jednak znaleźć pracy. Co więcej, jej rodzinę nawiedził poważny problem, mianowicie choroba psychiczna jej matki. Maria musiała się nią zacząć opiekować, równolegle łapiąc się różnych dorywczych prac. W 1937 roku udało jej się otrzymać stałą pracę na poczcie w rodzinnej miejscowości, z której została jednak zwolniona po Anschlussie Austrii. Podczas przesłuchania twierdziła, że było to związane z faktem, iż nie była zadeklarowaną narodową socjalistką. Prawdopodobnie to wtedy zauważyła, że brak realnych powiązań z ruchem hitlerowskim jest hamulcem do jakiejkolwiek kariery. Tym samym w 1938 roku Maria Mandl wstąpiła do żeńskiego personelu pomocniczego, czyli SS-Gefolge, i w tym samym roku wyraziła chęć do podjęcia pracy w obozie koncentracyjnym. Była niezamężna i bezdzietna. Nic więc nie stało na przeszkodzie. 15 października 1938 roku Maria rozpoczęła pracę w jednym z pierwszych obozów koncentracyjnych w Rzeszy, znajdującym się w Lichtenburgu w Saksonii. Była jedną z około 50 pracownic, które kontrolowały blisko 400 więźniarek. Były to tak zwane więźniarki aspołeczne, w skład których wchodziły kryminalistki oraz prostytutki. Pracowała tam niespełna rok, do czasu gdy obóz został zlikwidowany. 15 maja, podobnie zresztą jak więźniarki ze zlikwidowanego obozu, Maria Mandl została przeniesiona do nowo powstałego KL Ravensbrück koło Berlina. Jej kariera rozwijała się. Najpierw Mandl pracowała jako szeregowa nadzorczyni, a od kwietnia 1942 roku awansowała na SS Oberaufseherin, czyli starszą nadzorczyni. Maria Mandl musiała zwrócić uwagę swoich przełożonych, bowiem 7 października 1942 roku objęła funkcję SS Lagerführerin, czyli kierowniczki obozu kobiecego Auschwitz-Birkenau. W praktyce oznaczało to, że jej bezpośrednim przełożonym był sam komendant obozu
Rudolf Hess, a tym samym Maria Mandl osiągnęła najwyższe stanowisko w kobiecej hierarchii administracyjnej obozów koncentracyjnych. W skład obowiązków bestii, bowiem tak nazywano już Mandl, wchodziło również kontrolowanie żeńskich podobozów Auschwitz, znajdujących się w takich miejscowościach jak Hindenburg czy Lichtenwerden. Odpowiedzialność jedynie przed Hessem powodowała, że Maria Mandl była w rzeczywistości panią życia i śmierci więźniarek. Lista popełnionych przez nią zbrodni jest bardzo długa, a na szczególną uwagę zasługują następujące. Własnoręcznie podpisała rozkazy posyłające na śmierć w komorach gazowych około 500 000 kobiet i dzieci. Wykazywała się szczególnym okrucieństwem wobec dzieci. Osobiście dokonywała selekcji chorych więźniarek, przeznaczając je na śmierć w komorach gazowych. Ze szczególnym sadyzmem podchodziła do ciężarnych kobiet, typując je do otrzymania zastrzyków z fenolu lub co gorsza, do medycznych eksperymentów. Niekiedy działała we współpracy z inną zbrodniarką, mianowicie Irmą Greze, z którą łączyła ją nie tylko uroda, ale również psychopatyczne skłonności. Obie auzejerki mogło zresztą łączyć coś więcej, aniżeli tylko relacje służbowe. Powszechnie znane były bowiem lesbijskie upodobania Grezer. Hipotezy te są o tyle prawdopodobne, że Maria Mandl, mimo całego balastu okrucieństwa, które popełniła, mogła się po prostu podobać. Jak wspominała francuska Żydówka Fania Fenelon, jedna z więźniarek i członkini orkiestry założonej w obozie przez bestię. Bestia nie skończyła jeszcze 30. Bardzo ładna, wysoka, szczupła i nienaganna w swoim mundurze. Jej twarz promienieje, jest doskonała, zbyt doskonała. Doskonały przykład rasy panów, idealna matka, rodzicielka. Cóż więc ona tutaj robi? W Auschwitz Mandl pozostawała do listopada 1944 roku, kiedy to została przeniesiona w stopniu SS Oberaufseherin do obozu Mühldorf, będącego pod obozem Dachau. W obliczu końca wojny Mandl postanowiła stamtąd uciec i wraz z komendantem obozu Walterem Langleichtem zaszyła się w pobliskich Alpach. Chwilę później postanowiła jednak udać się do rodzinnego Mundskirchen. Nie znalazła tam jednak gościny. Jej ojciec, świadomy pełnionych przez nią funkcji, odmówił jej przyjęcia. Mandl znalazła je dopiero u swojej siostry, w nieopodal położonej miejscowości o nazwie Luk. Spokój nie trwał długo, a 10 sierpnia 1945 roku Maria Mandl została aresztowana przez Amerykanów i poddana przesłuchaniu. W tym samym czasie strona polska prowadziła zabiegi ekstradycyjne, które zakończyły się sukcesem w listopadzie 1946 roku. Maria Mandl została postawiona przed Najwyższym Trybunałem Narodowym, podmiotem odpowiedzialnym za osądzenie najbardziej zwyrodniałych funkcjonariuszy reżimu hitlerowskiego. Jej proces jako członkini załogi obozu Auschwitz został włączony do tzw. pierwszego procesu oświęcimskiego, który toczył się w gmachu krakowskiego Muzeum Narodowego. Sam przewód był niejako uzupełnieniem prowadzonego kilka miesięcy wcześniej w Warszawie procesu komendanta obozu Auschwitz-Birkenau, czyli Rudolfa Hessa. Przed sądem stanęło 40 oskarżonych, których liczba stanowiła bardzo skromny procent wszystkich osób zaangażowanych w funkcjonowanie tego piekła. Obok bestii przed sądem stanęli m.in. następca Hessa na stanowisku komendanta obozu Arthur Liebehenschel. Ponadto w skład oskarżonych weszli Schutzhaftlagerführer Hans Aumeier, szef obozowego gestapo Max Grabner czy kierownik administracji obozowej Karl Ernst Mückel. Proces załogi oświęcimskiej rozpoczął się 24 listopada i trwał do 22 grudnia 1947 roku. Na początku procesu wszyscy oskarżeni, w przeciwieństwie do osądzonego kilka miesięcy wcześniej Rudolfa Hessa, nie przyznali się do winy. Jedynie kilka kobiet potwierdziło, że biło więźniów, w tym m.in. Maria Mandl. Oskarżeni oczywiście nie wiedzieli, jak bogatym materiałem dowodowym dysponuje Trybunał i jak bardzo absurdalne staje się w obliczu tego odżegnywanie od popełnionych zbrodni. Same akta liczyły 15 000 kart. Przed Najwyższym Trybunałem Narodowym, włączając te szacunki proces Hessa, stanęło ponadto 9 biegłych i 219 świadków, spośród których wymienić możemy takie postaci jak bokser Tadeusz Pietrzykowski. Zarzuty, jakie postawiono członkom załogi, były rozmaite. Odpowiedzialność za głód w obozie, egzekucje, grabież czy znęcanie się nad więźniami. Spośród 40 oskarżonych wydano tylko jeden wyrok uniewinniający dla lekarza Hansa Müncha, którego niewinność była faktycznie niepodważalna. 21 oskarżonych, w tym Maria Mandl, zostało skazanych na karę śmierci. 2 innym karę tę zamieniono na dożywotnie więzienie, na które skazano również 6 innych SS-manów.
8 otrzymało karę 15 lat więzienia, a ostatnich 3 kolejno 10, 5 i 3 lata. Na swój wyrok Mandl czekała w celi więzienia przy ulicy Montelupi w Krakowie, gdzie została osadzona wraz z Polkami zaangażowanymi w konspirację. Tak niestety wyglądał ponury obraz powojennej, rządzonej przez komunistów Polski. Ludzie, którzy przez ostatnie lata narażali swoje życie w walce z Niemcami, lecz nie sympatyzowali z komunizmem, musieli dzielić celę z niedawnymi wrogami. Taki los spotkał panią Stanisławę Rachwał, która przez 3 lata była więźniarką obozu Auschwitz i doskonale wiedziała, kim jest bestia. Ponadto doświadczyła od niej bezpośredniego okrucieństwa. Pewnego dnia Rachwał otrzymała polecenie przekazania jakichś informacji Niemkom, bowiem doskonale znała ich język. Emocje, nic z tym zresztą dziwnego, wzięły wtedy górę. Tak dokładnie zapamiętała tamten dzień pani Stanisława. Pociemniało mi ze złości w oczach. Poczułam się jak zły pies, którego spuszczono ze smyczy i krzyknęłam na cały głos. Baczność! Achtung! Zerwały się w mgnieniu sekundy i stanęły na baczność jak mur. Przestałam być więźniem, którego obowiązuje regulamin. Tama pękła i runęły słowa podłe i chamskie, takie jakimi karmiono nas na każdym kroku. I podniecając się chwilą, zbliżyłam się do nich całkiem blisko i poczułam, że zaraz zacznę je bić. Po twarzach, po oczach. I nagle zobaczyłam ich przerażenie. Nie uderzyłam. I taki ludzki wstyd mnie ogarnął. Więźnia bić? Pisała Rachwał. Po powrocie do celi pani Rachwał po prostu się rozpłakała. Jak wielu innych bohaterów otrzymała karę śmierci, którą zamieniono jej na dożywocie, a po amnestii na szczęście wyszła po 10 latach. Postać pani Rachwałowej zasługuje zresztą na osobną opowieść. Jej zasługi są bowiem tak wielkie, a postawa tak niezachwiana, że nazywa się ją niekiedy Pileckim Spódnicy. Oczywiście Maria Mandl nie otrzymała żadnej taryfy ulgowej, a wyrok pozostawał w mocy. Na jego wykonanie czekała około miesiąca. Wyrok przez powieszenie wykonano na dziedzińcu więzienia 24 stycznia 1948 roku o godzinie 7:09. Według informacji, jakiej udzielił prokuratorowi Brandesowi prokurator Pęchalski, którego nie było jednak podczas wykonywania wyroku, ostatnimi słowami Marii Mandl, bestii z Auschwitz, odpowiedzialnej za śmierć setek tysięcy, był okrzyk Es lebe Polen, niech żyje Polska. Przynajmniej w tym konkretnym przypadku sprawiedliwości stało się zadość, co przecież nie było takie oczywiste w powojennej rzeczywistości. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku pragniemy serdecznie pozdrowić panie Annę Unruk-Cichoń, Krystynę Stawiarską i Justynę Stopińską oraz panów Tomasza Sadurskiego, Piotra Bulicę, Damiana Dziedzica, Krystiana Dziarka, Huberta Kędziorka, Krzysztofa Piekarskiego, Adriana Flora, użytkownika Dźwiedziu, Huberta Walasa i kanał Good Times Bad Times, Pawła Łabno, Adriana Martynowicza, Kamila Kubowa oraz Rudolfa Miczkę. Ty również możesz mieć wpływ na tworzone przez nas materiały. Dołącz do nas już dziś na platformie Patronite. Zachęcamy do obserwowania naszych pozostałych mediów społecznościowych, na których znajdziecie wiele dodatkowych treści, ciekawostek, zapowiedzi odcinków i materiałów zza kulis.